Waangalizi watukufu wahe shabakati internet ya Tosa na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni ye hawa jimla ifumao harumwa yentsi yahatru. Bo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa yezi habari zahatru za Komori, Tosa na salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Ye Mkomori ngutsauo yaremwa ye lamanda yaheze riali 5000 hau ngwandzo yasitehi ye couvre-feu. Linu suala shabakati l'internet ya uzisao owa Komori. Ye madhwamana wahe trésorerie ya daula wapveha embawa yahe recouvrement, randzi nda iho gendarmerie ngwarengao le pitusi lahe 5000 zaheze lamanda hosoni mwa gendarmerie. Ye maraya wa Komori waka wazingamanyiha randzi nda harumwa ye Tanzanie, randzi ndo usiku wa djana wahisa waredjei hama de kawaida watilwa en quarantaine, ngaruwaombeyao ike wapvire salama salimina harumwa ye namna wadjoka utundwa ne maduktera. Ligugunyiha sha kalidjatiha Docteur El Badawi, safir wahe ntsi yahatru randzi nda iho Tanzanie, hafanya eza hahe, naye hastahamiliya hodju mwa emakafa yaonesiwayo no wa Komori, hatekeleza eza hahe dhwamana. He namna ridjuwao ndro uhusu enamna yahe emisaada rayerewa yo uhusu le kafa lahe Kenneth yaho upepvo waka warivumia harumwa entsi yahatru, pvanu rizambao Said Ali Said Cheihan haisa hatia ze hazi ndziani zahusu emapare yahalikianao no mraya wa Sawa Prix usiha école Abdul Hamid, uzingiza e l'école Ifere nana ye école française, ze hazi zindjia ndziani, ngariombao Mnyezi Mngu urione ndro, hauka izo ndizo rihutadjiyao ngarandzao. Ze mali zatolwa hata sababu ndo msaada wahe ye Kenneth, wandru wazione zontsi pia hama de namna samblagi yazionesa harumwa ze nyakati zapvira uhusu emajumba ya msomo ya wahwao. Ngarandzao wandru washenkeze samblagi. Harumwa namna yindrwadjina ngarambao ndro ya ukaya pvanu rizambao wahuzadji wahe shindo sha zamani na Volovolo, mswiba ndo walonuo haukaya watsopvatsa emihono rao reze ahali wakauzilisa. Shawiri mwafaka ngalindiliwao ne sirikali ili riauni wandru 800 ikao takriban harumwa ezindo zo zili wakaufanya hazi. Ladhimu ye sirikali rirenkwa dzitso harumwa emisaada mbali na mbali idjao ili rihupviye ye maraya wanu watsidjo duba ho pareni hau wafu ha ndzaya. Haundjia harumwa yeze habari zahatru za Komori, ndo ridjuwao ndro ya ukaya randzi ndo usiku wa djana ye sirikali yidjitamka hosoni mwa owaswa wa fakamat rais Azali Assoumani, she ikao sha scientifique shimruhusu holiho DPCR ye shombo shaka udja shitsantsauwe endopvi ye ulona le bungu lahe Covid-19 hau ye utsinilo. Izo rambao ndo ukaya ye mdrumshe wa Cheikh MC kadjakana inu yambwao Covid-19. Hakana shihaya, wo ndo uwade wahahe wa aswili uko umtaabisha. Haini Mkomori, hau haini mdru harumwa ye dunia, hatsohana wo uwade wahahe uko umsimbua. Ye mdrumshe wa Cheikh MC havuku ha salama salimina, karibode. Karibode pvo yariredjei ha salama salimina ye mdrumshe wa Cheikh MC, na ngariombeyao Mnyezi Mngu ike yeze anzima zarengwa harumwa le daho kuu lahe Banque Centrale la uruhusu yake na congé indéterminé ye madhwamana wahe Banque Centrale waredjei dingoni, wangaliye ya ukaya ligugunyiha tsi bahi litiha, lakini uwo raka umwandza nde mdrumshe wa Cheikh MC yapvone. Hapvono ndaye na wandru washe wa Komori wontsi pia, ngwadjo uye pvahusuda na matso mayi, Mnyezi Mngu yawapve unono, waredjei ho makazini, wangaliye wandru waume wahao no wana wahao. Izo ndizo riombeyao ye sirikali irenkwa dzitso, ido lauza namna ya upitiye, bimaana namna ya usamihi, hauka le gugunyi halitriya, wandru wanisa tsena wandru walirondoa eka ledzi walitriya. Harumwa ye namna inu wiyo wiyo, ngaridjuwao ndro ya uka e sirikali ya daula, ho wastwa wahe le jeshi la twaifa na maendeleo, ze hazi mpanda mwana za uhifadhwi wa Komori, ne guerre rilo nayo inu, ngarihisiyo ya ukaya ye couvre-feu nge wawao. Nge wawao, lakini ilazimu wa Komori riwauzise suala. Ayizo wandzao hindri? Ngaridjuwao ze tabu zahe Mkomori yalo nazo. Uyakaye Mkomori, diaspora ya baraka yahatru, uko urangalia daima almidrar, haina usiku husha. Ngaridjuwao pvahanu yaliyo ukaya nge hali taban, ye confinement yahahe nge mwawao. Yapvo naridjuwe ndro ya ukaya ye Mkomori uliyo hundani ngudjo kaulazimu yatabihe. Yatabihe raili ye ulo harumwa ye Ulaya Farantsani, uko urangalia hari yesheleya, ndo irambao diaspora ya baraka halembeleya. Yapvo ilazimu risikiniye ye daula. Hauka ze taabu rilo nazo zinu, za mndru udjuha yambe ngondo yatsahe mbatsaho, za mndru udjuha yambe ngwandzo yasakarihe ho pareni, ye sirikali, holiho nde couvre-feu waitiya ndziani, nge lazimu istehilwa. Eka mndru haroho pvondze, haparisiwa, nguremwa lamanda ya riali 5000. Ngaridjuwao ndro ka harumwa ye Farantsa, ye Ulaya Farantsani yahatru, wandisa riali 10000. Nana ntsi zindji, ngwaremao lamanda, ngwauwao, ngwafumao, ngwafungao. Hunu mndru katsufungwa. Mndru ngubaliwa ne gendarmerie heka aparisiwa ho ndziani, habaliwa hende hatiwa harumwa inu yambwao donyofu. Mpaka hatowa ze riali 5000 ndo yarengwao. Yeba yapvo si wandru rutsona mba hindru ya hula. Ngarendao radjitiye harumwa muhima wa ugamatiwa ne gendarmerie ridje riuzisiwa riali 5000. Tsauwa bo Mkomori. Ulipve ze riali 5000 hau ubakishe hundani haho, randzi ndapvo saa 2 kamili, hwenda pvo saa 11. Ilazimu ikenge dingohi, riyelewe ndro si wa Komori, ya uka ndrabo hafu. Ndrabo hafu karitsi wa ukaya rido somesiwa apvaha ya uka le kafa wo mdzo kautsi mwangu, hauka ze taabu rilo nazo. Ni namna wa Komori wananyasi waliyo harumwa ye Ulaya Farantsani wako urangalia, e namna waliyo karitsi wa uka riwatiye hasarani tsena. Mndru yarohe, shababi yarohe yafunguwe, rika hanu mbamba dja mndru, rika kadjanwa, ngudjo kandza mfano yatsahe hende yaone mwananya, yamsaidiye, hau yahundre tsahu yadje yale ili yadjo udunga i Ramadhani ya pvili, ze ndrongoo izo kazitsi nyangu. Hauka mndru ye parisiwa tsena, ngudubiliwa. Ngapvo midji yaka yadjirenga, ya uka yoyo kaina uparo djodjiliwa. Mkini ke walewerewa, yaheze hamadi, wakanizo harumwa ye maha yapvira, ya uka eka ye sirikali dubu, yapvo ze hamadi izo ngazidjo uheya. Kazitsukiri apvaha, ngaridjuwa ukaya midji mindji yaka yatwa magoba. Indjilwa harumwa ye makati yanu. Sudjini Ngome, hundjilwa. Ikoni Djabali, hundjilwa. Ngarilindao, ngarilindiye wakati udjao wa Mbeni, Ngoma. Ezidjo kaudjiri hindri? Midji yaka yadjitiniya mbabaho harumwa ye yezi inu ya uka kaina uparo djondjilwa. Indjilwa niyo, baanda ya indjilwa, wandru warengwa. Djana, eka ro randza rangaliye, harumwa wo mdji wa yezi Moroni, wandru 10 ndo warengwa bahi na yapvo, harumwa ye makati yapvira. E mifumo ralaniyo hudja randze couvre-feu yandisa. Moroni pvo urengwa wandru 50, hata wandru 30 usiku. O usiku wa djana warengwa wandru 10. Ye midji yazingizao ye undroni, irengwa wandru takriban wandru 100. Wao ndo wandru warengwa harumwa ye couvre-feu harumwa o usiku wa djana tarehi 30. Leo tarehi 1 yaho mwezi wa mai. Ngari aminiyo ra ukaya, e baraka randzi yandisa ne imani. Yandisa harumwa wo mdji wa yezi, hauka wo ndo uko uka wa ushenkeza, ndo mdji wa yezi, o mdji wa yezi mlungu hisi ya ukaya, wandiso elewa ya uka e couvre-feu nge lazimu istehilwa hauka ze riali 5000, izo mlungu djo ula makarto mayili ya mabawa yatiye ho harumwa ye frigo. Badala ya mndru henda yende yarengwa, yende yataabishiwa, yabaki ho gendarmerie hata ze riali 5000 zidjo ka hangu ha Farantsa, zidje zifunguwe mndru. Wa Moroni waelewa. Ye midji yabaki yapvo, yazingiza ye Moroni. Bimaana yo nde Itsandra yane Bambao. Usiku wa djana warengwa wendji halisi, yapvo raha kwadjala mndru. Sha ngari aminiyo ya ukaya, ye Hambu, nana ye mabavu yadunga yapvo, ye Hamahame, ye Washili Dimani, ye Mitsamihuli. Ilazimu waelewe ya ukaya, e gendarmerie keitsulala, keitsulala nge dubiya wandru, ho Zitsoni, ho Medina, ngwarengao. kwatsutsungulwa couleur haina ya parisiwa ho ndziani ngurengwa. Ngorengwa, ngotsauo ze riali zihwi zitsanu, hau ngotsauo ubaki hondani. Baki hondani. Wakomori wendji wakauye djeleza ya uka pvala ye mapesa yala yahe ze riali zihwi zitsanu pvala ila nde gendarmerie ndo warengao. Gendarmerie kwatsi urenga ye mapesa yao yahe ze lamanda. Yao tsi yahao. Ye trésorerie ya daula, harumwa uwastwa wahe département yahe recouvrement, ngwandjiyao, ngwaisao hantsi service iliyo ho gendarmerie. Ngwako yapvo, yaremwa ye lamanda, ye mapesa, ye trésor ya daula, ngwarenga, hauka yao mapesa yahe sirikali. Badi ridjo handze mapesa yao ye sirikali watsi yarenge. Ridjo handze mapesa yao ye sirikali watsi yarenge, ye mkomori yaelewe ya ukaya, pvanu ye maana, ze riali zihwi zitsanu izo zakaziwa, izo ndziya za ukazi hifadhwi ye mkomori. Ye mkomori kutsuelewa ya ukaya, yapvo ngwandzo uhifadhwilwa ne sirikali. Sha kwatsutsaha riali zihwi zitsanu zahaho. Yapvo shinda uyelewe bo mkomori, ya uka pvanu ye utsahwa, tsi nde ze riali zihwi zitsanu, ye utsahwa ndo uka nde roho yahaho udjihifadhwi. Udjihifadhwi hauka ndrabo hafu. Rika hunu rika hamba ukaya kaitsi. Wasaya waka hamba ngiyo. Wasaya waka usoma ze dua uka Mnyezi Mungu nadjaanliye ye corona ilawe harumwa ye dunia pia sha nayendelee Komori. Wao wakomori wadjipvenua, watsudjitsatsaza. Riwadjuwao omidjini walaya. Riwadjuwao owawazaya. Waka usubuti walo yapvo wafanya video wadjipvenua ya ukaya Mnyezi Mungu nadjaanliye corona irohe harumwa ye dunia yontsi, na itswenda Komori bahi. Tsi bahi yeka yende Komori, na irenge ye mfaume urumo, ne mdrumshe wahahe, no wana wahahe, ne sirikali yahahe. Ne sirikali yahahe. Izo ndrongoo rizionao razishiya. Ngarandzo rilaani twabia mbi hama ndizo, hauka izo twabia ikao kazitsudunga hata, kazitsudunga hata namna ya ladhimu ye mkomori yadjibali. E mkomori ngodjiyengo, ngodjiyengo hata uombe dua, uwade hama nda unu udje harumwa entsi yahatru. Yapvo iyo twamaya mbi ngeonesa uka ngapvo twamaya mbi. Ye twamaya kaitsi ndjema. Iladhimu mwelewe bo wakomori ya ukaya eze riali zihwi zitsanu zahaho izo tsi ndizo sirikali yazitsahao. Yapvo ngapvo wandru wadjo hima yapvo, waishe izo nono yambao. Wo nono uwo nge sirikali pvangu wafwariyo wadwe ndrwandru, wandru walipve riali zihwi zitsanu. Mi ntsu ufwariya bo mkomori. Eka huremwa ze riali zihwi zitsanu ye udjoka udzitowa tsi ndawe, ngarudjuwao ndro. Udjoka utowa ze riali zihwi zitsanu tsi ndawe. Nde mwananyaho, hau nde mdjomba haho, hau nde nduhuze ulo Ulaya. Mana tsi nde ulo pvanu tsi nde udjoka ulipva ze riali zihwi zitsanu. Epvo nge, izo ladhima rielewe. Ladhima rielewe ya ukaya ze taabu ngamwonao zaka uhundra ye mkomori ulo Tanzania, waka 350. Ehe. Mmono uka wadihi mizinga. Mmono ukaya ye safiri wahatru, ani nde balozi wahatru, Docteur Badawi, hadeziwa, kapvatsi yatsuhambwa, ye sirikali kapvatsi yatsuhambwa, kapvatsi mbi ye sirikali yatsuhambwa, sontsi pia rika utambiha enamna wakomori waka ushishiha harumwa entsi ya Tanzania. Ritambiha sontsi pia. Lakini, badi pvanu subira ulinda heri. Badi pvanu subira ulinda heri. Mnyezi Mungu hadjaaliya, pvaparihani ha mwafaka, randzi ndo usiku wa djana, wametewa en quarantaine. Logés, nourris, ngwalao bure, walale bure. Mnyezi Mungu ngudjo ripvao. Mnyezi Mungu ngudjo ripvao wakomori wahatru walio Tanzania. Wavuke ne salama, watsike mdzima yapvo, udjo latsa hindru ye katsi le mare. Wariredjeyi ha salama salimina ridje ritsehe. Ehe, etsi ndapvo rasubiri eziho zao, nda wala wakahwishiya lebaya, walio Tanzania, watambihao, watsushinda wanda wadjitiya harumwa e procédure ya waruhusu leo wadje wandjiye harumwa wandru 350. Ngapvo zaidi ya wandru 100, zaidi ya wandru 100 wa Komori, watambihao hama nda wala, sha waka wakantsi wa malahoni hao. Waka wakantsi wa malahoni hao, uka waka wahisa twamaya, ya ukaya kapvatsi ndrongoo zidjoka uhundrihana na shawiri. Apvaha, wadja ngwadjoka udja wazingamanye balozi wahatru. Hauka wanu wahisa watrilwa djana, wao nge ladhimuo e quarantaine yahao ihise wakati udzima. Wadje warengwa yapvo wasulishiwa hundani, hunu Komori. Apvo kwana udjuwa warenge wandru. Tsena iladhimu wala wafanyiwa procédure za nyumeni za saya tsena. Ye sirikali ime. Sirikali ya Komori itsahe misaada, uka inu misaada na mwelewano. Itsahwao, e sirikali ile idjo kaulipva ze dépenses izo zontsi pia zahe loteli. Ne zahe shahula izo. Izo dépenses zifanyiwao ne sirikali ya Komori. Izo tsi zahe sirikali ya Tanzania. Sha ngapvo ze procédures administratives zistahikio, hau zastahiki zifanyiwa ne madhwamana wahatru wahe ye sifara hula, ne madhwamana wahe ye ntsi ya Tanzania. Yapvo ngaridjuwao ndro iza hundra Dubai, zaho wananyasi 43. Ridjuwao ndro ikaya ye balozi wahe ntsi yahatru ulo Dubai, ne konsuli wahatru uliyo harumwa entsi ya Dubai, waka warantsi Wakomori wahatru waliyo Dubai, wabaya ze telefoni wawatrawa, wazitsotsoleya wende wandjiya watsatsaya. Kwadjaka watunda tasi, kwadjaka watunda mtsana. Zidja daraja pvaparihani ha tajiri Islamu, ikao hadjitoleya apvaha harenge Wakomori wontsi pia walo Dubai, wo 43. Logés, nourris, ngwalisiwao, ngwalaziwao bure hata wakati wadjo parihaniha ndziya ya ndrege ya henda yende warenge. Yo tsi nde sirikali ya Komori, wo tsi msaada wahe sirikali ya Komori. Lazima wandru wadoka wadhwihi, wandru warentsi ze ndrabo. Warentsi ze ndrabo, surtout wakati mdziro hama nda unu. Wandru warentsi ze ndrabo. Izo sirikali wafanya, lazima wandru wambe uka hufanya. Izo watsufanya karina udjo uhambia uka hufanya bo sirikali. Iyo sirikali yeka wewe bwalala hanyonga. Iyo mbapvi iyo katsi pvanu ya udotia mndru maflera ya ndrongo yatsuzifanya. E balozi wahatru ne konsuli wahatru ulo Dubai, waka wazimize telefoni watrawa Wakomori 43. Wakomori wahatru walo iho walo na situation, ndo wakaurwa wao mzo uwo. Minhum, nde mwana Mwikoni mtukufu yalawa ho Msiridju, Muzar wa Said Halidi, ikao mdzima mengoni mwa wana Wakomori watukufu walio harumwa entsi ya Dubai. Wao ndo waka warwa wa emihima yaho Wakomori wao. Mwenyezi Mungu hadja waralia neema apvaha. Ye tajiri Islamu mra Mungu woyi, ngufanya ze swadaka zahahe wakati mhuu hama nda unu wa Ramadhwani. Ngwangaliyo wananyasi wao. Sirikali izo wafanya Tanzani, lazima rambe uka hufanya Tanzani. Izo watsufanya Dubai, karina udjo hamba uka hufanya Dubai. Eka we sirikali, we bwalala, nge bwe nge yanyonga. Sha sisi karitsi pvanu, ridjwamba Azali ndrabo. Karidja sharikiana ndasi na Azali hau mamba ndrabo. Azali lazima rimwambiye ze sibuzi hauka Azali wo nde raisi wahe daula. Hatrilwa harumwa quatre murs, ngapvo ze kweli yambiwao, ngapvo ze ndrabo yambiwao. Na sisi ramba ndro, shabakati la internet hauka omuhimu wahatru, e raisi wahe daula, tsi Azali. Tsi Azali mwili. Mana mi tsi nduzahe, mi tsi mkaribu naye. Nde raisi wahe daula, lazima rimtukuze, lazima rimhifadhwi, Mwenyezi Mungu yadjaanliye yavuke no mwamba hauka ye nde masuul wahatru. Lazima rimombe dua, Mwenyezi Mungu yambe imani yariwaswilisha uka ye nde komanda yaribaliya. Iyo eka mndru ngudjo kandza yake ye bwalala nge pvo nge nahe nyonga. Eka mndru ngudjo kandza ambe apvo mimi ngami Azali, nge pvo nge apvo ngami Azali. Sha usilamu wahatru uriruhusu. Uriruhusu rimwombe raisi wahe daula dua ndjema. Sha karitsi pvanu, wandru wazingiza Azali, walona ze couche, walona ze couche za zindru. Rido washishiliya ze mbi zahao. Karitsi pvanu hata sababu ndizo. Sha rihantsi pvanu rambe ezidjiriyo. Ezidjiriyo, hama stehi. Watsina udharau mndru. Hama stehi. Ridjwandze ke mbwana inu, ye mbwana inu, sontsi piya. Rawandzo Azali, rautswandza Azali. Riumbisane, riumbisane, rihifadhiyane. Rihifadhiyane hauka kapvatsi ndziya ya upvira ikatsi nda inu. Ndo uhifadhiyana. Rivuke harumwa le kafa linu. Ridjuwa ondro ukaya wananyasi ikao zaidi ya wandru 800 wafanya uhazi, Wakomori wakofanya hazi harumwa ishindo sha zamani, mana re shindo sha Mbwani na Volovolo, wandru wao wontsi piya, wao wandru waka warwa wa fami. Sha kabla ya wandru wao, wanu waka mafanya brochette. Wakaya pvo, watolwa mo Volovolo iho muno mondziani. Kapvadja hafidjo, wapviri mahadisi baina ya Nourdine Ben Ahmed, waziri waheze hazi no wandru hazi, Mnyezi Mungu ngudjo rirwaliya neema ya msaada, insha Allah, harumwa ze ndrongoo izo. Zinu za apvaha za haina mndru yakauhuza filperi, haina mndru yakauhuza divers, haina mndru yakauhuza nguo, haina mndru yakauhuza cosmétique, haina, ani, ndeze produits, zeze beauté, neze, haina mndru yakauhuza hindru volovolo. Itso shahula. Hawireo hatolwa volovolo. Yaani wo mndru yakaufanya hazi yatolwa. Ye mndru uwo hakana dhwamana ya wana na famiyi yakauhilela. Omuhima uwo, uwo wa ndo, uwo wahe sirikali. Uwo wahe sirikali. Wakati mdziro hama nda unu. Ngarandzao rishiye ledji lahe sirikali. Rishiye ledji lahe sirikali. Warongoze rielewe, ritulilize, ritulilize, wandru wao watuliye, waelewe ya ukaya kweli le baya linu lidjiri. Inu ndziya ya udjihifadhwi eka wambwa waroho muzindoni. Oui. Nge ndrazi hindri ye mafunvu ya misaada ya mwando yahadja, ne yadjoka hudja, o wandru waladhimu wapriorizewa, wasaidiwa mba. Eba tsi wandru hama nda wao, wao ndo wandru wastahiki ha handani. Ngaridhaniyo wasaidiwa nde mafanya brochette, ndo wandru waka harumwa ezindo, wakaufanya hazi, wakaangaliya ze famiyi, e izo famiyi ngapvi zisufreo apvaha. E izo famiyi ngapvi za wandru wao wataabihao apvaha. Sirikali, madhwamana wahe sirikali, raisi wahe daula. Shabakati le internet ya. Rikantsi pvanu rambe hindri. Rieshelezeze ye sirikali ho djumwa. Ho djumwa. Zila zastahiki zifanyishihe riongozane, rieshelezezane. Karidjamba ukaya pvo idjo mkinisha ike kamtsina fikira iyo ya ufikiri. Sha lazima rieshelezeze. Lazima rieshelezeze nyi madhwamana. Mke hashiri ya ukaya wandru wao kwatsu enshi ndro harumwa wakati hama nda unu. Wandru wao ngwao enshiyo harumwa udziro. Wandru wao lazimu rihundre ndrazi yahao. Wandru wao, wao, haina za ufanya nge lazimu wahundrihe ndrazi. Wahundrihe ndrazi. Ndrazi ya mahadisi. Ndrazi ya mahadisi. Ndrazi ya mashawiri. Ndrazi ya twamaya. Ndrazi ya mahadisi, ndrazi ya mashawiri, ndrazi ya twamaya. Ili rikinaize le twaifa. Le twaifa ngilo ipvili lidju, kapvana farka mbili, ye farka yo ndzima, ndo utsanganyihana pvwadzima. Ndo utsanganyihana pvwadzima, rikena fikira ndzima. Ba iyo ndo ndziya ndzima ya ushinda iripvukishe. Yenge, emisaada yahadja harumwa ekeneti. Misaada yahadja harumwa ekeneti, harumwa wo mva waho mwenje, harumwa wo mva wahe madji, harumwa wo mva waho unono, harumwa wo mva waho msomo, harumwa wo mva wa shahula raerewa. Ngasina takriban mifumo mili pvanu. Entsi ya Rusi warereya konteneri nane za shahula. Konteneri nane za shahula. Ngasina mifumo mili pvanu. Rierewa konteneri ntsanu tsena, ne ntsi ya Imarati za shahula. Uwo msaada wahe keneti. Ehe, e wakati mdziro hama nda unu. Ye ndrazi hindri, ye ilazimu zifanyiwa. O msaada wo utrilwa magaze uhantsi wa zebari, wakati mdziro hama nda unu. Eba unu tsi ndo wakati bo sirikali ya lazimu msaada hama nda wo urohe apvaha. Msaada hama nda wo urohe apvaha. Ili ze taabu mbali na mbali zinu rizivumbuwao za ho wandru wadjitsaisao o mabareni. Eka rifungua. Baanda kwadjahundra mba hindru wafungua. Wandru watunde. Enamna wanadamu waenshiyo. Walona nafasi no watsona nafasi, ema yanu, ema yanu. Saidi Raisi yanu yo tsi sawa. Ngapvo mtutu, ngapvo mhuu, ngapvo mnene, yaani naritundane. Tsidjo handza ye mkomori yaelewe ndo. Yaelewe ukaya pvanu pvaheya walona nafasi, no watsona nafasi. Ye ndziya ndzima, e ndziya ndo utsaha. Ridjuwe haina shilio shadja msaada, apvaha nge ilazimuo shiwaswilie maraiya mahususu ndo watiti. Ritsifanye djizo rafanya zahe avion yahadja wo mfumo uwo uwo raremwa ne le kafa, labala ye shahula, yo cargo ya kamili yarwawa shahula. Yanikiwa ye commission, yakahendesa ye gestion yahe Kenneth. Ye maduhuli yao yende ndahu, ye yapviri ndahu. Ye yapviri ndahu, narieleziwa ye yapviri ndahu, yanikiwa ndo. Zi enquête nazifanyiwa bo gendarmerie, bo polisi. Ridjuwe, isho raerewa, opvahanu shahenda. Hauka upande wa mali ridja ngarionao. Ele pare lala. Languha. Randzi nda yapvo radio Ngazidja, o commissariat central, pvanu Albaladi, undjia Mavuna, udjiliya pvanu Peugeot. Ye hazi iyo ngaridjuwa uka wo msaada wa Kenneth. Ngarionao ze hazi zifanyishihao, zaisa zandisa takriban ngasina ntsihu ntsanu pvanu. Harumwa wo mraya wa Zingiza, wa Zingiza ye Sawa Prix, ye supermarché ya Sawa Prix, ne l'école Abdulhamid Usiha, hwenda yazunguse, iwaswiliye Ifere, nana hwenda yazunguse, iwaswiliye ENAC, ne PNAC ya zamani, nana e izungusao ye Ifere udjiliya we école française. Yapvo ngarambao ukaya, eka ze hazi izo zihisa, ngaridjo uzishukuriya. Lazima baanda yazifanyishiha, lazima rizambe. Ngazifanyishihao, lazima rizambe. Rizamba ndo ukaya, ye waziri wahe mali, harambiya ukaya, ngudjo angaliya le pare la lami. Languha randzi, harumwa wo mraya unu wa Allah rehemu Djailani, uzingiza ye Palais du Peuple. Ritsanga wadjau ya ukaya nge lazimu ha haraka wandru wangaliye le pare la lami. La Bonzami usiha wa Sheikh Mohamed Sharif. Harumwa wo mdji wa Ikoni. Hauka la pare la lami lilio harumwa wo mdji wa ezi. Hauka pvanu Moroni, Moroni tsi ndo pvo Badjanani, no pvo Mtsangani. Moroni. Moroni nde Moroni, Moroni, le grand Moroni. Yapvo ngarandzao izo zafanyishiha Ikoni hwenda Mwandzaza ne zafanyishiha Serehini hwenda Vuvuni, ne zafanyishiha harumwa le pare la Mwandzaza hwenda Ndruwani, hwenda Kafuni. Ngarandzao zi hazi izo zifanyishihe. Nana le pare languha Mitsudje. Uheya Nkomioni na Djuma Shongo. Ne le pare la lami languha pvo Zirarudju ya Mdjwaezi, uheya Mdjwaezi. Izo ngarandzao ndrongoo ndjema hama nde izo zifanyishihe harumwa yentsi. Ngarandzao ye Mbude yangaliwa. Tsena wadjau. Mana ye Mbude ngiyo taabani. Ngarandzao yentsi ya Mahame kamili, mana yentsi ya Mahame kamili yo itsohola ze pare. Kapvatsi pvahanu pvo pvira. Here ya Mahame ya ntsini, re ya Mahame ya dju. Kapvatsi pvahanu pvo pvira. Izo ndizo rambao ngarandzao ndrongoo ndjema, karitsuandza ndrongoo mbi bo sirikali. Ngarandzao ndrongoo ndjema, karitsuandza ndrongoo mbi bo sirikali. Ngarandzao ye mapare yontsi piya yafanyishihe, ngariombeao. Pvwake upvenufu wa hayina msaada idjo ukarierewao. Ngarandzao pvwake uadilifu. Izo ndizo shisi shabakati la internet yarambao. Si karina ukantsi pvanu. Rido mdharauni bo sirikali. Yeka ngapvo wandru wakantsi iho walindao ukaya nono yakentsi pvanu yado dharau ye raisi wahe daula. Ne madhwamana wahe daula. Ye wadharau ye, no. Yao tsi malezi. Yao tsi malezi ya mwana Mwikoni randzi. Yao tsi malezi ya mwana Mwikoni. Apvo ndjadjo djuwa hangu harumwa fami. Nitukuze nidjuwao wandru wandzaya no wazo wandzaya. Uko wadjikaza uhunu na hayina mndru utsaho ufahari. Hunu. Yo hamba yeye Ahali Jamali Leili. Hayina mndru Mkomori pvo ntsi dju pvanu. Udjinasibisho na ufahari. Yo udjifahari hata sababu mba hangu. Pvo kaburi dju. Hahe pvwa mazehi. Wo ndi yazaya kokwa hangu. Eze mufti al-jumhuri, eze mufti Said Abubakari, wa udjinasibisha na mba hangu, pvo mazehi. Yapvo ndjadjo zalwa nidjuhulwa ni wandru hama nda wao ndje nkentsi pvanu ndo dharau wandru. Hayina mndru mtukufu pvo ntsi dju pvanu. Yo udjinasibisha na Ahali Jamali Leili, wo mba hangu. Hauka wo ndi yazaya Hadija Ba Hasani, Hadija Ba Hasani yaza Fatima, Fatima yadja ndzaya. Apvo ntsina udjuwa, nike mtsovu adabu, nido dharau madhwamana wa daula. Lazima nsitehi ye daula, lazima nsitehi wa Komori. Izo wadjibu, nzistehi ze ndrongoo izo. Lakini, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا يستوي. لا، لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Karina udjo udjirenda dje madjulungwe wala wao misuruni wa dubaunu. Wadja wazingarao mikiro we hamba. Karina udjuwa, nono kana udjuwa. Ngapvo limite za stahiki nzi respecte. Izo nde shatsongeza ridjifahariyo. Sho nde shatsongeza ridjistehiyo. Ngaristehiyo kaya, wo warizaya kwadjatso rivuriza dja wana mbuzi ho mabareni. Warizaya, warilele, warisomesa. Na baanda warisomesa, ridja risomesa pvatsu ngasina wana walo madhwamana. Mi ngamina docteur, médecin, namsomesa troisième, seconde, première, terminale, ulo harimwa e comité scientifique. Wo médecin. Namsomesa troisième, seconde, première, terminale. Uwo nge harimwa e comité scientifique lelo. Yapvo lazima nsitehi. Hauka mi tsitsanga, mi mengoni mwa wandru watsanga harimwa entsi inu. Mi mengoni mwa wandru watsanga harimwa omdji wa Ikoni. Hauka haina mndru ulo na ilmu ya shingereza harimwa omdji wa Ikoni apvaha harimwa emaha 20 ulo nayo inu. Wo ndami, nde namlekeza. Wo ndami nde namlekeza. Izo ndizo nafanya harimwa omdji nazaliwa. Pvo nenda nasomesiwa, sha pvo nahadja, tsisomesa wo mdji wa Ikoni, wo wana waho mdji wa Ikoni pia. Haina mndru ulo na ilmu, tsidja tsitsanganyihane mafundi. Wakana ze ilmu pvanu, zaheze lugha za shingereza, tsitsanganyihane ndami nao. Ha? Mwanama Izdin, ne mwanama Fundi Sahala, ritsanganyihana, risomesa wana, riwailimisha. Lelo, o wana wao, ngwao wataalamu, ngwao ma médecin, ngwao ma ingénieur. Yapvo lazima ndjifahari haukaya tsitrende tsitsanga omtsango wahangu harimwa omdji wahangu. Tsitsanga omtsango wahangu harimwa entsi. Apvo ngamdjifahari harimwa enukta iyo. Epvo nge mndru nadodjuwa wandru yawarongozao, mdjuwa wandru, mda wandru ngandzo yadjuwe wandru. Ala barakatillah.